la sucrerie. Le soleil fond la neige et fait rayonner l'eau. Dans les branches frémit la sève prisonnière. Et l'érable, sentant la chaleur printanière, verse ses pleurs de miel au godet de bouleau. Dans le lointain d'azur, une rose fumée flotte sur le bois plein de bruits harmonieux. Elle monte d'un feu de sarment résineux, ou chauffe en gazouillant une onde parfumée. Le paysan, joyeux, fait bouillir, en chantant, l'eau d'érable, l'esprit enflammé par le lucre, que doit lui rapporter sa récolte de sucre, qui s'entasse et lui jette un reflet miroitant. Et pendant qu'il surveille, au fond de sa cabane, le feu qui convertit la sève en sirop blond, son fils, les seaux au bras, la raquette au talon, est en train d'amasser une nouvelle manne. Vidant chaque godet ou chaque arbre à pleurer, il se hâte à travers la neige et la broussaille, et l'érable lui verse alors par son entaille les exquises senteurs dont il est saturé. Tout à coup, près du feu, le père se découvre. Il vient d'entendre au loin une cloche sonner. Et pour livrer passage au fils qui vient dîner, la porte aux émals joints de la hutte s'entr'ouvre. En face des tisons, ils mettent le couvert et mangent sur le pouce à la bonne franquette, ayant pour siège un seau couvert d'une raquette, pour nappe les rameaux d'un arbre toujours vert. Sur leurs figures on lit le fier contentement que le travail honnête au cœur courageux donne. Tout en cassant son pain, le paysan fredonne sur un ton nasillard un vieux refrain normand. Au moment de finir leur repas, ils entendent comme un long hallali vibrer sous la forêt. Ils sortent brusquement et, le pied en arrêt, ils jettent l'écho des cris perçants qu'ils scandent. Des bravos délirants répondent à leurs cris. Et bientôt, débouchant d'une combe prochaine, de nombreux villageois que le plaisir déchaîne bondissent dans la hutte, et tout le sucre est pris. Les sucriers ne font qu'une résistance, car les nouveaux venus sont autant d'invités, et, désertant leur seuil où croulent les pâtés, ils laissent le champ libre à leur réjouissance. Ainsi que les oiseaux sous le vent printanier, les amis du village en tous sens se répandent, et déjà des marmots aux branches se suspendent pour tâcher d'y saisir les nids de l'an dernier. Se lançant des boulets de neige, des espiègles, tout près de la cabane, en deux camps divisés, tour à tour triomphant, tour à tour repoussé, se livrent, fous d'ardeur, une bataille en règle. Les raquettes aux pieds et marchant de travers, des écoliers vont boire aux coupes de l'érable, suivis, dans les halliers, d'un essaim adorable, dont le rire argentin attire les pivers. De charmantes enfants, au corsage de guêpe, papillonnent parmi seaux, cuves et bidons, criant, battant des mains, dansant des rigodons, pendant que les mamans mettent au feu les crêpes. Des vieux, que le soleil d'avril fait rajeunir, causent joyeusement, assis au pied d'un chêne, et l'arbre altier, penchant sa tête souveraine, étend ses bras sur eux, comme pour les bénir. Des amoureux, suivant une sente discrète, neige aux pieds, flamme au front, s'entretiennent tout bas, et non loin un oiseau moqueur et aux éclats, en voyant passer ceux qui se comptent fleurettes. Parfois des coups de feu grondent dans le lointain. Ce sont les sucriers voisins qui les invitent, ou bien, sous des sapins ou des ailes palpites, c'est un vieil invité qui se refait la main. Soudain le timbre clair d'un porte-voix résonne, un grand cri de triomphe y répond aussitôt, et chacun vient s'asseoir autour d'un long tréteau, où le sirop abonde, où la crêpe foisonne. On mange goulûment, du grand plus petit. Le feu de la gaieté dans tous les yeux scintille. À défaut de vin vieux,
l'esprit gaulois pétille, à défaut de plat d'or, on a de l'appétit. Après les gais propos viennent les chansonnettes. Le maître de Séan, un ancien marguillier, d'une voix de stentor chante à ses gosiers, et son refrain tonnant fait rire les brunettes. Un robuste garçon dit, sur un ton très faux, un couplet amoureux où la morale boite, un colibet d'enfant lui fait fermer sa boîte, au milieu d'un fou rire et d'éclatants bravos. Une blonde fillette essaie une romance. La mémoire manquant, elle s'arrête court. Un vieillard la remplace. Et chacun à son tour, chacun chante, plongé dans une joie immense. On quitte enfin la table, et sur de frais copeaux, devant le cabanon inondé de lumière, bientôt la danse s'ouvre au chant de deux commères, qui marquent la mesure à grands coups de chapeau. On commence le bal par des rilles, des gigues. Quelques instants après viennent les cotillons. Ah, quel plaisir de voir en léger tourbillon des garçons essoufflés se disloquer les gigues. Pendant qu'on s'étrémousse, un beau galant, musqué, pour se donner du ton, organise un quadrille. Mais, comme on est ici moins savant qu'à la ville, on s'embrouille, on se paie, et le coup est manqué. C'est un succès aux vieux des opiles la rate, et, songeant à l'époque où le bon goût régnait, ces délurés moqueurs ouvrent un menuet, mais le grand âge oublie, et le menuet rate. Vit-on jamais au bois autant de fiascos? Cela n'empêche pas pourtant que l'on s'amuse. Pour peindre le bonheur de ces gens, ô ma muse, tu devrais me donner de plus souples pinceaux. Cependant le soleil à l'horizon s'incline, il est grand temps de mettre au feu le brassin d'or. Et le vieux sucrier, pendant qu'on danse encore, court attiser la flamme où brûle la résine. Puis à la crémaillère il suspend le chaudron, et sur l'âpre brasier qui pétille et qui ronfle, le miel éblouissant de l'arbre bout et gonfle, couvé par les grands yeux d'ange assis en rond. Parfois un cri d'enfant, où le désespoir perce, éclate tout à coup près du feu dévorant. Quelle est donc la raison de ce cri déchirant? C'est le sirop bouillant qui se fâche et renverse. À tout moment, le vieux au chaudron met le plat. Il en sort des lingots rutilants qui l'étirent. Le temps est arrivé de manger de la tire, et bientôt dehors la danse tombe à plat. Ainsi que des frelons attaquant une ruche, les seins des villageois volent vers le brassin. Ils plongent au retour les doigts et le bassin, et, pour avoir sa part de miel, plus d'un trébuche. Et l'on joue à la fois des coudes et des dents. Les bambins au chaudron se barbouillent les joues, et les coquettes font de ravissantes mous, en croquant les lingots de la tire fondant. Ah, quel charmant tableau qu'une belle fillette, qui mord à pleine bouche alors du sucre chaud. Ah, quel petit poème exquis qu'un frais marmot, qui brasse des cristaux avec une palette. Chacun casse des œufs dans le sirop qui bout. Peut-on imaginer plus suave omelette? On se brûle les doigts, on gâte sa toilette. N'importe, l'on déguste et l'on rit tout son saoul. Pourtant, il va falloir s'arracher à l'étreinte du plaisir et quitter la cabane en boiron. Une dernière fois, on se penche au chaudron et l'on sort, laissant seul le maître qui s'éreinte. Il est à façonner les comptes succulents qu'il doit distribuer parmi tous les convives. Et pendant ce temps-là, les mamans toujours vives, hâte pour le retour, les papas toujours lents. On se sépare enfin du sucrier en âge, qui partage en riant les restes du festin. Et, comme le couchant empourpre le lointain, on reprend, en chantant, la route du village.